Pulau no lam sogo te kaka hamia faro tinua hain hai koktang kaisa tubi faifika norong ibagai norok khnai tongni pula ni simi pai thak jora ana koktang no tai ana koktang ni bumung ungkha khaksangma kari iba phola ran sajak wana po jabai angle kuplung okai tor angle pogoi thangkani ni kok thai kok mung asike kotorni ni hamjak mung residingle ano kaham wan sukmung belakino sitra angsuka osungchani tomung samung okai tor residi ojraoni ni khairok mung nono karai mungsa jaga bo manyang le khaksang mung osungchani tomung rok bai gedalai manlia angle khaksang mung okai tor angle suglia tangnani belai sumsok ni bagini ni samung yak sijagrao ani langmao phayo soitani amjok mung belok mung horni makal soitan kokmano katiwi tongnani ani phankrei wani subrayung boro sogoino boro klaino ano naharmung salbrum brum lobi tongsinai angle ni resap mung aw norok bahayang jaka semenya no koktang rokno khna tokjak khiba like comment ta share khlaidi dai nang tinewon ano koktang rokno puila khnawi tongkhe subscribe khlanya ta pokjadi hambai।